Jean-Claude Rességuier, poète brassaguais. Enfant du pays brassaguais, disparu en 2009, Jean-Claude Rességuier faisait partie des personnages que l'on aime à côtoyer et à rencontrer dans les villages. Facteur poète, amoureux des bistrots et des bobos, il adorait éplucher la presse quotidienne pour y dénicher des pépites qui étaient prétexte à la rigolade avec ses copains, mais qui lui servaient de support et d'inspiration pour les poèmes qu'il s'appliquait ensuite à écrire quotidiennement dans sa tanière de la rue du Moulin à Brassac-sur-Agoutte. Il avait aussi une imagination débordante et une faculté étonnante pour jongler avec les mots et avec les rimes. Titulaire de la carte officielle du con, il n'hésitait pas à se revendiquer champion de la couillardise. Mais ses textes étaient loin d'être anodins ou simplistes. Car à côté de son hymne à la connerie, on trouve des poèmes somptueux et savoureux. Par exemple, sur le Sidobre, Adam et Ève, ou son village de Brassac-sur-Agoutte, dont il faisait le tour des deux ponts tous les soirs. Une anecdote revient à notre souvenir. Rességuier a débuté comme postier à Paris. Sur sa tournée de facteur, il rencontre Bernard Pivot, célèbre animateur de l'émission littéraire Apostrophe. En lui tendant son courrier, Jean-Claude lui dit « Voyez-vous, moi aussi, je suis un homme de lettres. » Pivot a-t-il lu les poèmes de notre cher ami ? En tous les cas, un comité de lecture de brassaguais enthousiastes, réuni au bistrot chez Simone Ménadier et son fils Pétou, a relu et classé ses meilleurs poèmes. N'oublions pas de citer le travail remarquable de notre ami Bernard Fargue, qui a mis en lumière, depuis longtemps déjà, la production littéraire de Jean-Claude Rességuier. Près de 450 textes sont recensés. Voici les quelques poèmes qui nous ont le plus touchés. Adam et Ève. Il y a très longtemps, c'était au paradis. Adam s'ennuyait très fort, tous les après-midi. « Ah mais il est tout seul, mettez-vous à sa place. Le long d'une journée, que voulez-vous qu'il fasse ?» Dieu, à ce moment-là, était encore un pote. À l'oreille d'Adam, doucement, il chuchote. « Je vais arranger ça, te casse pas la tête. Je vais te fabriquer une jolie nénette. » Adam, vous le savez, la chose est notoire, avait un gros défaut, il ne faisait que boire. Complètement bourré, sous un pommier en fleurs, il s'endort en rêvant de sa petite sœur. Et Dieu, pendant ce temps, il se grattait la tête en disant « L'autre de moi, faut-il que je sois bête ? Fabriquer une femme, tout ça c'est bien joli, mais n'ayant pas de plan, je vais la faire au pif. » Il prit donc un grand sac, le bourra d'ingrédients. Quand celui-ci fut plein, il touilla longuement. Et c'est donc au hasard qu'Ève fut fabriquée. Ce qui sortit du sac, tous, vous le connaissez. Dieu resta un moment à contempler l'épreuve. Je viens, se disait-il, de créer un chef-d'œuvre. Mais depuis bien longtemps, tout le monde le sait, le résultat, hélas, est loin d'être parfait. C'est alors que Adam, héros de cette histoire, se réveilla soudain avec l'envie de boire. Il se frotta les yeux, car il croyait rêver, lorsque Dieu lui a dit « Ève vient d'arriver ». Il lui serra la main en disant « Sapristi, je m'appelle Adam, que vous êtes jolie ». C'est vrai qu'en ce temps-là, Ève avait 20 ans, le cul fort bien porté et des seins arrogants. En les voyant heureux, Dieu remonta au ciel. Maintenant qu'il avait inventé le pluriel, il était très content, n'ayant plus à s'en faire.
cette pomme d'Adam n'était plus seule sur terre. Mais avant de partir, il leur recommanda: l'arbre que vous voyez, surtout n'y touchez pas. Si jamais l'un de vous me volait une pomme, je pourrais faire un jour plein de misères aux hommes. Hélas, 3 fois hélas. Dès qu'il tourna le dos, Ève tranquillement grimpa sur l'escabeau, cueillant à pleine main les pommes défendues, et puis avec Adam, dedans, elle a mordu. Ils ne pouvaient savoir que les pommes en question allaient être pour eux cause de perdition. Ils étaient si contents en se voyant tous nus de voir que tous les deux avaient le feu au cul. Ah, s'ils avaient connu le jeu de la marelle, Ève certainement serait restée pucelle. Il n'aurait pas eu le moindre châtiment. On évitait ainsi des tas d'emmerdements. Mais Adam est tout seul devant la créature. Pour la première fois, le désir le torture. Au diable l'avarice. Tant pis si Dieu rouspète, il me faut essayer. Sur Ève, ma quéquette. Ils s'aimèrent longtemps. On m'a dit plusieurs jours, en mettant tout leur cœur pour inventer l'amour. Et c'est cette fois-là, au fond du paradis, qu'à jamais fut éteint le premier incendie. Mais tout partit du fait qu'un connard d'Angelo, jaloux de cet oubli, il manquait de grelots, alla se plaindre à Dieu. Et sans perdre de temps, le patron descendit et il n'était pas content. On discuta longtemps pour tenter de s'entendre, mais le bon Dieu d'alors, ce n'était pas un tendre. Et à bout d'arguments, soudain il leur dit: « Fichez le camp d'ici, hors de mon paradis !» « Cher Dieu, lui dit Adam, c'est vous mon constructeur, vous qui m'avez donné des mains, des pieds, un cœur, vous qui m'avez collé une drôle de tête, et pour faire l'amour, doté d'une quéquette. » Il ne servait à rien de causer davantage, car le patron des lieux faisait trop de tapage. Alors, Ève et Adam, qui n'avaient rien compris, quittèrent à jamais ce foutu paradis. Ils n'eurent pas le temps de boucler leurs valises, ils allèrent tout nus, sans même une chemise et sans un sous-vaillant, se posant la question: pourquoi le fabricant est-il si tatillon? Cette histoire prend fin d'une façon bien triste. Voilà donc où ça mène d'être trop féministe. La suite est connue, du moins à l'Occident. Ils furent malheureux et eurent plein d'enfants. Je dois vous l'avouer, pour moi c'est un mystère. Est-ce donc si vilain de s'aimer sur la terre? C'est donc ça un péché? Je ne le savais pas. Mais combien sommes-nous, péchant à tour de bras? Me pardonnera-t-on de donner ce conseil? Heureusement sur terre, on peut gagner le ciel. Merci, merci, bon Dieu, dans les bras de tes Èves, c'est bien là que l'on fait les plus jolis des rêves. Oscar, républicain espagnol, a fui la dictature franquiste lors de la retirada. Réfugié à Brassac, il a travaillé jusqu'à sa retraite à l'usine Sissem-Molinier, sur le quai de la Fortunarié. À Oscar Fernandez. Ainsi tu es parti, sur la pointe des pieds, vers un pays nouveau, sans te faire prier. Quand la mort est venue, toi, comme un imbécile, à son premier appel, tu l'as suivi, docile. J'espère que pour toi, si tu m'entends d'en haut, tu es bien à présent, dans ton Eldorado. Tu m'en parlais souvent, nous en rêvions ensemble. Ce n'était pas parfait, mais les idées rassemblent. Ici, je vais te dire, il n'est rien de changé. L'homme poursuit toujours ses rêves insensés. Tu dois te rappeler, il n'est pas si longtemps, c'est toi qui me disais l'absurde de ce temps. Te voilà maintenant comme un conquistador. Reste donc bien au chaud, près des étoiles d'or. Tu as pour toi le temps, l'immensité, l'espace.
d'autres choses aussi, mais cela me dépasse. Reviens si tu le veux, ma porte est ouverte. Tu me raconteras toutes tes découvertes. Me diras-tu au moins là-haut, c'est mieux qu'en bas. Vous avoir devancé, je ne regrette pas. Mon esprit vagabonde vers l'horizon certain, où le jour tu viendras me montrer le chemin, en me disant « Viens donc, c'est une rigolade, on ne peut pas souhaiter de plus chouette balade. » Tu voudras m'excuser si je te dis Oscar, je vais en rester là. Il fait froid, il est tard. Ça te ferait sourire de voir pleurer mes yeux? Mais je te le promets, demain ça ira mieux. Est-il rien de plus fou? Est-il rien de plus bête qu'un pauvre prétentieux qui se prétend poète, qui avec quelques mots, plus ou moins bien choisis, veut simplement te dire « Au revoir, mon ami ». Rondeur. Je veux vous célébrer au charme féminin, gorge bien arrondie, hanches majestueuses, qui inspiraient toujours le genre masculin, décolleté tentant et croupe généreuse. Je veux vous célébrer, précieux mamelon, frissonnant quelquefois dedans ma main experte. D'où est-on si bien fait, si joli et bien rond? Pour vous, combien de fois ai-je perdu la tête? Je veux vous célébrer, coupe si avenante, dont le galbe indiscret attire mon regard. Une chute de rein, lorsqu'elle est affolante, pour elle, non jamais je ne suis en retard. Quel coup d'œil délicieux, dessous la fine étoffe où se tend à craquer un profil rebondi. Chair fine, palpitante, sans une fausse note. Spectacle merveilleux, vision de paradis. Quoi de plus orgueilleux et de plus arrogant que ce contour parfait au hasard d'un corsage? Un fessier généreux. Vous, les représentants du charme féminin, vous êtes l'apanage. Chose si harmonieuse et emplie de mystère, et dont j'aurais voulu être le créateur. Je serais fou de vous, si longtemps que sur terre il vous sera donné d'aussi belles rondeurs. Aussi d'ombre d'autrefois. Il était une fois, mais je devrais le taire, un endroit merveilleux, unique sur la terre. La nature y avait, bien loin des indiscrets, bâti un pur chef-d'œuvre, dans le plus grand secret. Elle avait pris son temps, les siècles nécessaires, sachant bien que jamais elle pourra refaire un ouvrage pareil, aussi bien ordonné, et dont chaque détail était à inventer. Mais pourtant, mes amis, ne le saura jamais, ni le jour, ni l'instant, où le cinobre est né. Si j'en savais plus que vous, c'est que Dame Nature a bien voulu pour moi conter cette aventure. Son travail fut bien long. Elle eut beaucoup de mal. Ériger ces géants, chaos monumental, affiner, fignoler et retoucher sans cesse, ne s'autorisant pas la moindre maladresse. Le grand jour vint enfin. Chaque bloc, chaque pierre était une œuvre d'art, aux formes singulières. Et le cinobre ainsi, pourquoi donc le nier, entrait dans la légende et dans l'éternité. Voulant parfaire encore ce travail gigantesque, donner plus de cachet à cette immense fresque, elle chargea le vent, au gré de son humeur, de poser çà et là les plus jolies des fleurs. C'est pourquoi Myosotis, Perce-Neige, Jonquille, là-bas sur le plateau, ont élu domicile. Le cinobre en est fier, il me l'a confié. Toutes ces fleurs lui font le plus beau des colliers. La nature ajouta quelques petits ruisseaux, des sous-bois parfumés, emplis de chants d'oiseaux.
Et quand ce fut fini, n'ayant plus rien à faire, enveloppa le tout d'un voile de mystère. Le Sidorbe d'alors, il avait fière allure. Il était imposant, ses lignes étaient pures. Tout dénotait en lui l'empreinte d'un génie. Son règne commençait, qui semblait infini. Il était une fois, mais j'aurais dû le taire, un endroit merveilleux, unique sur la terre. Des hommes sont venus, des milles et des cents, et le Sidorbe, hélas, retourne au néant. Jean-Claude Rességuier était aussi passionné de spéléologie. Il a connu le célèbre spéléologue pyrénéen Norbert Casteret, qui est à l'origine de la découverte des sources de Garonne. La grotte du Lausinas. Grotte du Lausinas, merveille souterraine, tu fais battre mon cœur depuis bien des années. Je voudrais aujourd'hui te dire que je t'aime, te prouver mon émoi et ma fidélité. Il faut être bien fou de vouloir par des mots tenter de raconter tout ce que tu possèdes. Tes décors fabuleux, ce n'est pas un vain mot, ne se décrivent pas avec des rimes faibles. Tu déploies tes splendeurs au creux de grands espaces et jusque dans le fond d'infimes galeries, avec le seul concours, s'appelle pensable, de tes trois alliés, eau, silence et nuit. Il faut avoir vécu, il faut avoir vibré au spectacle imposant de tes immenses salles qui s'offrent ton regard, chaque fois étonné de ceux qui veulent bien parcourir ton dédale. Escalier des géants, véritable prodige, où pauvre spéléo, je connus le vertige. C'est une confidence, alors pardonne-moi, je venais de t'aimer pour la première fois. Finement ciselés, ce sont 4 merveilles, des champignons d'argile forcent l'admiration. Nulle part sur la terre il en est de pareil. Merci dame nature pour cette création. Ondulations diaphanes tombant en plis légers, tes draperies de pierre sont une vraie dentelle. Admirant leur minceur, on croit les voir bouger. Incroyable travail du plus grand des orfèvres. Comment ne pas vibrer devant tes fistulaires, prodiges de finesse et de fragilité? Elles sont débillées comme une pluie de pierres et portent bien leur nom, les baguettes de fée. Et que dire de vous, unique salle blanche, magnifique palais ou temple de cristal? Devant tant de beauté, j'ai la tête qui flanche. Je n'en dirai donc rien, ce serait trop banal. Au long des galeries, on est presque blasé. Jamais rien n'est pareil, tout est bien formidable. Et tu restes pour moi la grotte sans rival. Avoir tant de splendeur, quel est donc ton secret? Lausinas, mon ami, veux-tu me pardonner de ne pas avoir su trouver avec rigueur les mots qui conviendraient pour mieux te sublimer? J'ai usé d'un langage, c'était celui du cœur. Le ruisseau, le Rio Peyriou. D'où vient-il? Je ne le sais pas. Où va-t-il? Qui saura le dire? Il se promène dans les bois, mon petit ruisseau bien tranquille. Mon petit ruisseau est bien sage. Et si nous sommes 2 amis, c'est qu'il ne fait jamais tapage, pour que l'on parle un jour de lui. Me croirez-vous, si je vous jure, que je m'en vais souvent le soir, tout seul dans le fond du grand bois, pour écouter son doux murmure. Et puis aussi, quel avantage! Souvent, sous les pierres cachées, se trouve la truite sauvage que je m'empresse d'attraper. Parfois, il me vole le secret, quand sur ces berges ombragées,
Pour chaque nouvelle amourette, je vais cueillir des pâquerettes. Et puis souvent, les jours d'été, vont se baigner dans son eau pure des nymphes qui n'ont pour parure pas même feuilles de laurier. Ne voulant trahir un secret, il ne faut pas me demander où il se cache mon ruisseau. Mais je veux dire un dernier mot. Si les hommes étaient plus gentils, des petits ruisseaux si jolis, nous en aurions des cents, des mille. Mais l'homme est un imbécile qui ne pense toujours qu'à lui. Le petit ruisseau, mon copain, heureusement est plus malin. Pour qu'on le laisse bien tranquille, il ne visite plus les villes. Il a choisi d'autres chemins. Extase. Ce fut un jour heureux. Il en existe encore. Rien que d'y repenser, je me sens tout joyeux. Car des jours comme ça, je peux voir des pécores. Ce que jalousement, elle cache à mes yeux. La foule était massée au monument aux morts. L'orateur annonnait son discours laborieux. Une histoire de guerre, régal pour croque-mort. Palabre qui pour moi reste bien mystérieux. L'instant est solennel. La foule fait silence. C'est alors que l'OTAN, habile braconnier, aveugle l'à-propos et beaucoup d'insolence, fait voler les jupons du premier au dernier. Ah, spectacle joli! Quel régal mes aïeux! C'est une multitude de rondeurs jamais vues, des culs pleins de dentelles, jolis dessous soyeux, et d'autres qui, tant mieux, en étaient dépourvus. Les femelles surprises se firent vigilantes. Mais longtemps, mon ami, mon fidèle allié, sans perdre un instant, de façon insistante, sous les jupons bientôt, retourna farfouiller. Puis vint la Marseillaise. Des culs au garde à vous. Vraiment, j'étais comblé. Je riais comme un fou. Le vent continuait son travail de fripon, allant de ci de là, soulever les jupons. J'ai pu, tout à loisir, d'un regard connaisseur, augmenter mon savoir sur les académies. Celles des brassagaises m'ont fait le possesseur de détails savoureux sur leurs anatomies. La foule repartit amenant les marmots. Moi j'étais radieux, car sans le moindre écu, sans bourse déliée, sans prononcer un mot, de beaucoup de pécores, j'avais pu voir le cul. Antimilitariste, vous comprenez pourquoi, long discours et grand vent, on me voit quelquefois devant des monuments où je lève chapeau, devant de jolis culs, sympathiques héros. Le vent est bon ami. Quand tu es loin de moi, en glissant sous ma porte, ta chanson préférée, c'est lui qui me la porte. Il me dit que c'est toi qui es la plus jolie. J'en ai bien de la chance. Le vent est mon ami. Quand tu es loin de moi, trop loin de mes caresses, il est toujours le seul qui connaît ma détresse. Il me parle de toi, souvent toute la nuit. J'en ai bien de la chance. Le vent est mon ami. Il me parle d'amour, il me le dit tout bas, dans un petit murmure qu'on n'entend presque pas. Il sait, lorsqu'il le faut, toujours être gentil. J'en ai bien de la chance. Le vent est mon ami. Il est, je crois, le seul qui le reste longtemps, sans me parler de fleurs parfumées de printemps, d'espace et d'azur, qui me dit infini. J'en ai bien de la chance. Le vent est mon ami. Il me parle de tout, de la branche qui casse, de la tuile emportée, de l'homme qui trépasse, du calme des matins, de l'oiseau dans son nid. J'en ai bien de la chance. Le vent est mon ami. Connaissant mes secrets, comme c'est un copain,
Il les porte toujours vers des pays lointains, pour qu'on ne sache pas ce que je lui confie. J'en ai bien de la chance. Le vent est bon ami. Quand mon âme voudra quitter cet ici-bas pour d'autres horizons que je ne connais pas, il pourra l'emporter mieux que le vent joli. J'en ai bien de la chance. Le vent est bon ami. Adieu l'ami. Ami, serre-moi un verre, qu'il soit plein à ras-bord. Lorsqu'on en a bien bu, on se fout de la mort. Ami, donne du vin et buvons-le ensemble. Mais qu'as-tu donc, ami? Je sens ta main qui tremble. Ami, fais-moi plaisir. Fais entrer les putains. Je voudrais rigoler avec tous les copains. Ami, tu le sais bien, c'est la dernière fois. Mais qu'as-tu donc, ami? Tu as perdu la voix. Ami, pardonne-moi si je t'ai fait du mal. J'ai pourtant essayé d'être toujours loyal. Si je me suis trompé, il faut que tu me plaignes. Mais qu'as-tu donc, ami? Je vois ton cœur qui saigne. Ami, dis-moi adieu, on ne se verra plus. Les discours maintenant deviennent superflus. Pour toi, j'aurais voulu faire un dernier bon mot. Mais qu'as-tu donc, ami? Tu ne dis plus un mot. Ami, fais-moi plaisir. Serre encore ma main. J'ignore maintenant ce que sera demain. Je voudrais tant, c'est vrai, pouvoir te consoler. Mais qu'as-tu donc, ami? Tu es triste à pleurer. Ami, sois rassuré. Tu peux dormir tranquille. Au pays où je vais, peut-être est-il des filles. Au moment de partir, ça me rend tout joyeux. Mais qu'as-tu donc, ami? Tu as les larmes aux yeux. Ami, je te le dis, je te confie ma femme. Donne-lui de l'amour, si elle t'en réclame. L'amour, te le verra, elle le fait si bien. Et qu'as-tu donc, ami? Tu ne me dis plus rien. Ami, fais-le savoir. Je dis merde au curé. Je ne veux surtout pas qu'il vienne m'enterrer. Au diable les cantiques, rien ne vaut les chansons. Mais qu'as-tu donc, ami? D'où viennent tes frissons? Ami, tu le vois bien, maintenant c'est trop tard. Il est temps de partir, de mourir sans retard. D'autres vont arriver, il faut céder la place. Mais qu'as-tu donc, ami? C'est ta main qui se glace. Ami, chante pour moi ta plus belle chanson. Ami, chante pour moi sans faire de façon. Le temps est arrivé. Voici ma dernière heure. Et qu'as-tu donc, ami? C'est pour moi que tu pleures? Le facteur naturiste aux collègues du Cap d'Agde, qui ne voulait plus distribuer le courrier aux déshabillés. En pliant mon journal, après l'avoir bien lu, je dois vous confier, je suis tombé de cul. J'ai vu en photo de jolis fondements. Pour certains, il paraît que cela est choquant. Collègues, permettez que je dise ceci. Je ne suis pas du tout de votre avis. Voulant vous le prouver, j'ai mis ma plume en main, à défaut de l'endroit que vous jugez malsain. Sachez donc, mes amis, travaillant à la poste, devant de tels attraits, je cours aux avant-postes. Voir de beaux postérieurs n'est pas un handicap. Agato à Macarel, avait perdu le cap. Je vous dure ici, pour de si jolies fesses, je porte le courrier à très grande vitesse. Ne croyez surtout pas que je suis obsédé, mais voir un joli cul ne m'a jamais gêné. Oh, quelle académie! Oh, quelle jolie fente! Voici l'endroit rêvé pour les correspondances. Avec moi, sachez-le, devant un tel pétard, le courrier du voisin prend toujours du retard. De poser une lettre en si noble partie, voilà qui donne un sens au plaisir de la vie. Il faut
On le comprend faire preuve d'adresse tout en laissant traîner une main sur les fesses. Avoir pour son usage des boîtes aussi bien faites et les voir chaque jour, ça devient une fête. La lettre bien placée et l'outioul place à rate, quand l'umbrame et Mistral perbouche la dérabat. Donc, facteur agatois, admirez ma franchise. À ces boîtes jolies, je fais souvent la bise. J'apprécie leur maintien, leur calme, leur prestance, et je leur rends hommage en toutes circonstances. Vous dites trop au revoir et ne savoir qu'en faire? Par simple charité, passez-en aux collègues. Le bureau de Brassac m'a fait porte-parole. Ici, nous aimons tous beaucoup, belle guibole. Enfin, n'admettant pas du tout le gaspillage, je prends la décision qui paraît la plus sage. Voir de si jolis culs ne peut me rebuter. À Agde, très bientôt, je veux être buté. Il est temps maintenant de tirer la morale de cette histoire qui est vraiment peu banale. Pourquoi donc s'offusquer? Nous avons tous un cul. Voir celui du voisin, est-ce donc ridicule? Or, si j'aime le mien, la chose se devine, je préfère de loin celui de mes voisines. J'en ai vraiment trop dit, il me faut arrêter. Ça ne fait pas un pli. On va me reprocher d'être un pauvre facteur, à l'esprit mal tourné. Viens. Viens, donne-moi la main. Allons, je ne sais où. Pour toi, tu le sais bien, je suis un risque tout. Viens, donne-moi la main. Je t'appelle chérie. Mon cœur était bien mal, mais tu me l'as guéri. Viens, donne-moi la main. Allons faire un bouquet. Cueillons à pleine main ces fleurs si parfumées. Viens, donne-moi la main, oublions les soucis. Tu es belle pour moi, et je te dis merci. Viens, donne-moi la main, nous sommes deux amis, on va pouvoir s'aimer, puisqu'on se l'est promis. Viens, donne-moi la main, on ne se quitte plus, nous deux on veut s'aimer. Ce n'est pas défendu. Viens, donne-moi la main, je vois qu'il se fait tard. J'ai hâte de t'aimer sans retard. Viens, donne-moi la main. Est-il rien de plus beau? Tu te donnes à moi. Quel merveilleux cadeau. Viens, donne-moi la main. Avec toi, c'est la fête. Tu sais, depuis longtemps, moi, j'ai perdu la tête. Viens, donne-moi la main, qu'on est bien tous les deux, que c'est bon d'être seul, que c'est bon d'être deux. Le rendez-vous. Dès qu'il s'agit d'une donzelle, au rendez-vous je suis fidèle. Mon pauvre cœur bat toujours fort pour me prouver qu'il n'est pas mort. Isabelle m'avait promis, sur le pont Neuf, je t'attendrai. Paré de mes plus beaux habits, pire qu'un pan, je plastronnais. J'ai dû écarquiller les yeux lorsque j'ai aperçu ma belle qui vraiment me la baillait belle, en m'attendant sur le pont vieux. Comme je suis toujours sérieux, plus rapide qu'une gazelle, me transformant en casse-cou, j'ai pris mes jambes à mon cou pour retrouver mon Isabelle. De bon, j'avais changé de pont. Hélas, cruelle déception, sur le pont Neuf, qui le croirait, ma toute belle se promenait. J'ai fait 100 pas en attendant sur le pont vieux la chère enfant. D'un pont à l'autre, nous échangeons, par gestes, baisers en façon. En un éclair, je me suis dit que ma belle était, elle aussi, tout autant empressée que moi, pour me parler de ses ébois. Entre nous deux était la goutte. Cela n'était pas de bon goût. Comme en 14, je vous le dis, vers le pont Neuf, je suis parti. Mais diable, tout avait changé. Le pont Neuf était déserté. Voyez-vous donc si c'est curieux. Elle paradait sur le pont vieux. Voulant la prendre par la main, alors j'ai rebroussé chemin. Isabelle en faisait autant, en sens inverse, évidemment. C'est toujours aussi couillon, nous avions chacun notre pont.
Sur le pont neuf, je vois ma belle. Sur le pont vieux, je vois semelle. Cela fait plus de 100 années que dure ce petit manège. Aurais-je un jour le privilège, dans mes bras, de bien la serrer? Je n'en sais rien, mais chaque soir, dès que le ciel se fait plus noir, en poursuivant ma folle ronde, j'ai mon esprit qui vagabonde. C'est une histoire imbécile que je viens de vous raconter, car j'ai usé tous mes souliers en courant après cette fille. On l'a dit encore pucelle. C'est vraiment un bien grand malheur qui fait ombrage à mon honneur. Je n'ai rien à me reprocher, mon cœur faisait des étincelles et elle n'a pas su en profiter. Maintenant, mon cœur est bien vieux, aussi âgé que le pont vieux. Et mes jambes n'ont plus 20 ans pour me faire perdre du temps. Pourtant, il est une chanson qui nous dit juste le contraire. Paraît-il, pour s'aimer sur terre, il suffit de passer le pont.